mort de Shakespeare. Ducroix, cet ami de Ponsard, a bien dit son fait à Shakespeare. Ils étaient avec le soudeur, Ducroix, cet ami de Ponsard. Ils ont pris Shakespeare à l'écart, et sous leur cou Shakespeare expire. Ducroix, cet ami de Ponsard, a bien dit son fait à Shakespeare. Néro, Tassin et Gredelu maintiennent leur fougueux chaste. Je préfère à tant creux de lui, Néro, Tassin et Gredelu. Comme Quimper, Honolulu, célèbre ses Talma sans faste. Néro, Tassin et Gredelu maintiennent leur fougueux chaste. Gredelu. Naguère j'ai vu Gredelu représenter un jeune singe. Au fond du grand bois chevelu, naguère j'ai vu Gredelu. Ce soir-là, certes, il a plu, sans l'éclat trompeur du beau linge. Naguère j'ai vu Gredelu représenter un jeune singe. Tassin. Le beau Tassin, en matassin, parfois fait rêver la biche. On n'habille pas son dessin, le beau Tassin en matassin. On est pris pour un fan, Tassin, quand il figurait dans la biche. Le beau Tassin en matassin, parfois fait rêver la biche. Néro. Quand ils sont joués par Néro, tous les rôles portent leur homme. Les rôles ont tous un héros quand ils sont joués par Néro. Un Irak, Néro, en héros, fut pareil à Néro dans Rome. Quand ils sont joués par Néro, tous les rôles portent leur homme. Feu de Bengale. Néro, Tassin et Gredelu sont l'honneur des apothéoses. Aussi ce n'a jamais valu Néro, Tassin et Gredelu. Ces noms, par un charme absolu, voltigent sur des lèvres roses. Néro, Tassin et Gredelu sont l'honneur des apothéoses. Leçon de chant. Moi, je regardais ce coup-là. Maintenant chantez, dit Paul. Avec des mines d'Attila, moi, je regardais ce coup-là. Puis, un peu de temps s'écoula. Qu'elle était blanche, son épaule. Moi, je regardais ce coup-là. Maintenant, chantez, me dit Paul. Voulez-vous des jeux et des riz? On en tient chez Monsieur Guillaume.
Il fabrique rails sur riz. Voulez-vous des jeux et des riz? Il fournit le bal de Paris, le Château Rouge et l'hippodrome. Voulez-vous des jeux et des riz? On en tient chez Monsieur Guillaume. Du temps que le maréchal du Bijou poursuivait vainement Abdelkader. Bijou veut prendre Abdelkader. Se plomb le public cadet. Dans tout ce que le fricadet, Bijou veut prendre Abdelkader. Il voudrait que cet Iskander, cet aigle au grand vol mancader. Bijou veut prendre Abdelkader. À ce plan, le public adhère. Âge de Monsieur Paulin Limérac. Le jeune Paulin Limérac est âgé de 8 ans à peine. Il est englouti dans son frac, le jeune Paulin Limérac. Il a beau boire de l'arac et prendre une mine hautaine, le jeune Paulin Limérac est âgé de 8 ans à peine. Bilboquet. Cette malle doit être nous, car c'est la malle de Voltaire. Mettons la sens dessus-dessous. Cette malle doit être nous. Voltaire légué sur Bijou, à Laumont, par devant notaire. Cette malle doit être nous, car c'est la malle de Voltaire. Élève de Voltaire. As-tu lu Voltaire? Non pas. Jamais, jamais, pas même en rêve. Allons, dis si tu ne nous trompes pas. As-tu lu Voltaire? Non pas. Il suffit. Je vais de ce pas t'annoncer comme son élève. As-tu lu Voltaire? Non pas. Jamais, jamais. Pas même en rêve. Monsieur Homais. Non. Homais ne mourra jamais. Il revient à Croque-Mitaine. Ce faux Arouet, c'est Homais? Non, Homais ne mourra jamais. Il prend peu de mitaine, mais on dit qu'il a pour mitaine. Non, Homais ne mourra jamais. Il revient à Croque-Mitaine. Polichinelle vampire. Cet académicien blanc hurle sous sa perruque verte. Voici venir, le glaive au flanc, cet académicien blanc. Mais il se gorge de ton sang, il le boit par la plaie ouverte. Cet académicien blanc hurle sous sa perruque verte.
opinion sur Henri de la Madeleine. J'adore aussi le grand lama, mais j'aime mieux la Madeleine. Avec sa robe con lama, j'adore aussi le grand lama. Mais la Madeleine en lama, bien mieux que ce damas de laine. J'adore aussi le grand lama, mais j'aime mieux la Madeleine. Note rose. Hier j'ai vu Mélite au bois, avec une tignasse rose, près de l'Hippocrène où j'aboie. Hier j'ai vu Mélite au bois. Ces beaux airs de biche aux abois ont fort indigné Monsieur Chose. Hier j'ai vu Mélite au bois, avec une tignasse rose. Monsieur Jaspin, connaissez-vous Monsieur Jaspin, de l'estaminet de l'Europe? Il a la barbe d'un rapin. Connaissez-vous Monsieur Jaspin? Chevelu comme un vieux sapin, il aime la brune et la chope. Connaissez-vous Monsieur Jaspin, de l'estaminet de l'Europe? Il sait hurler avec les loups à l'estaminet de l'Europe. Son esprit pique ainsi qu'un hou. Il sait hurler avec les loups. Ivoire en ses longs cheveux roux, c'est un labeur de Pénélope. Il sait hurler avec les loups à l'estaminet de l'Europe. Le divan le Pelletier. Ce fameux divan est un vent où l'on vanne l'esprit moderne. Plus absolutiste qu'y vent, ce fameux divan est un vent. Des farceurs venus du Morvan y terrassent l'hydre de Lerne. Ce fameux divan est un vent où l'on vanne l'esprit moderne. Là, Guichardet, Paris au Dieu, montre son nez vermeil et digne. Ici, des nains qui n'ont pas d'yeux. Là, Guichardet, pareil aux dieux. Merguer, c'est fort dispendieux, fait des mots à sens sous la ligne. Là, Guichardet, pareil aux dieux, montre son nez vermeil et digne. On voit le 12 Asselineau, près du farouche Baudelaire. Comme un moscovite en traîneau, on voit le 12 Asselineau. Plus aigre qu'un jeune Cernot, l'autre est comme un Goethe en colère. On voit le 12 Asselineau, près du farouche Baudelaire. On y rencontre aussi Babou, qui fait de ce lieu sa quepou. Avec sa plume pour bambou, on y rencontre aussi Babou. À sa gauche est Topinambou, Troussuna de Topinambou. On y rencontre aussi Babou, qui de ce lieu fait sa capou. Près de l'harmonieux Stadler, flamboie encore la Madeleine. Emmanuel regarde en l'air, près de l'harmonieux Stadler. Voyons, voit dans un éclair passer le fantôme d'Hélène. Près de l'harmonieux Stadler, flamboie encore la Madeleine. Le divan près de l'opéra est un orchestre de voix fausses. On ne sait quel mage opéra le divan près de l'opéra. Ces immortels morts on paiera pour contempler encore leurs fosses. Le divan près de l'opéra est un orchestre de voix fausses.